Үтүө күнүнэн күндү табаарыстар! Биһиги намнар киэн туттар тумус турда харда оҥостор биир республикаҕа биллэр общественнай политическай деятель Ларионов Егор Михайлович 80 сааһын туолар. Ити өрөгөйдөөх юбилейынан биһи кини Эдэр сааһыгар бииргэ үлэлээбит комсомольскай активистара уонна билигин Дьокуускай куоракка олорор Намтан төрүттээх биир дойдулаахтарын ааттарыттан ити кэрэ бэлиэ аатынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээх. Киһи санаата кырдьыбат диэн этэллэр. Ол иһин Егор Михайлович, бүгүн мин эйигин эҕэрдэлээри 60 сылларга кэппит пионерскай хаалтыспын, бу комсомольскай атрибутикабын кэтэн тураммын эйигин эҕэрдэлии турабын. Оччолорго эн Клим Кириллович Корякинныын Нам улууһун комсомольскай тэрилтэтин салайааччыларын быһыытынан биир кыра кытыы бөһүөлэккэ комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээринэн ону-маны улаханнык арааран билбэт муҥкук кыыһы миигин тэрилтэ комсомольскай тэрилтэ секретарынан анатаммыт дьэ кырдьык даҕаны дьиҥнээх общественнай олох аартыгар киллэрбиккит. Мин ити кэми наһаа үчүгэйдик саныыбын уонна ити кэмтэн ылата биһиги олохпутугар В частности, мин бэйэм даҕаны олохпор, общественнай үлэбэр-хамнаспар бүтүннүүтүгэр эн оруолуҥ, сабыдыалыҥ олус улаханын бэлиэтиибин, онно махтанабын. Ол туһунан ити бүгүн юбилейгэр бу этээри именно оннук таҥнан симэнэн кэлэн турабын. Биһиги биирдэ анаан көрдөххө, умнуллубат араас үтүө-мааны түгэннэрдээх куһаҕана суох олоҕу олорон кэллибит. Ол усталаах туоратыгар Егор Михайлович, эн өрүү биһи аттыбытыгар ыарахан да түгэммит буоллун, өрөгөйдөөх үтүө да күннэрбитигэр буоллун, амарах истиҥ сыһыаҥҥынан хаһан баҕарар көмөлөһөргө бэлэм буолаҥҥын, улахан патриот быһыытынан өрүү биһи олохпут эрэллээх аргыһа буолан олорон кэллиҥ, ону биһи астына бэлиэтиибит, үрдүктүк сыаналыыбыт уонна эйигинэн киэн туттабыт. Убаастабыллаах Егор Михайлович, эн хаһан даҕаны пассивнай кэтээн көрөөччүлэр кэккэлэригэр сылдьыбатаҕыҥ. Кэскиллээх, дириҥ хорутуулаах дьон туһугар уһун олоҕу олордуҥ, улахан политиканы оҥорсон кэллиҥ. Биһи көлүөнэбит дьоһуннаах представителэ буолаҕын. Киһи санаатынан олорор дииллэрэ кырдьык. Билигин да киэҥ билиигинэн-көрүүгүнэн, аптарытыаккынан, комсомольскай партийнай эрчимҥинэн, үрдүк пропорциональнай таһымнаах киһи быһыытынан кырдьык иһин халбаҥнаабат булгуруйбат санааҕын илдьэ сылдьаҕын. Ити санааҕын, ити позицияҕын инники олоххор өссө даҕаны өрүү ыһыктыбакка илдьэ сылдьан уһуннук, доруобайдык олоруом диэн мин олох бигэ эрэллээхпин. Күндү Егор Михайлович, бу өрөгөйдөөх юбилейын күнүгэр эйиэхэ биһи тугу баҕарыахпытын сөбүй? Бастатан туран, сааһырбыт дьон быһыытынан Эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт уонна эйигин көрө-истэ арыаллыы сылдьар чугас дьиэ кэргэниҥ этэҥҥэ буоллунар диэн этэбит. Уонна оттон биллэн турар уһуннук, актыыбынайдык өссө даҕаны биһи барыбыт туһугар олороргор баҕа санаабытын тиэрдэбит. Юбилейгынан! Убаастабыллаах Егор Михайлович, эйигин оҕон сааспыккын туолбут өрөгөйдөөх юбилейгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Егор Михайловиһы Нам орто оскуолатыгар үөрэниэхпиттэн билэбин. Уонна интернакка үс-түөрт сыл бииргэ олорбуппут. Кини 1963 сыллаахха Нам орто оскуолатын бүтэрэн Комсомол райкомун сэкирэтээринэн УЗУ үлэтин саҕалаабыта, ол кэнниттэн салгыы Свердловскайдааҕы юридическай институту бүтэрбитэ. Онтон салгыы өссө Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуоланы бүтэрэн бу салайар үлэҕэ дьэ киирбитэ. Биһиги оттон билэрбитинэн Егор Михайлович хас да улууска бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн баран оҕо уонна сыллар бүтүүлэригэр төрөөбүт дойдутугар Нам улууһугар кэлбитэ. Ол кэлэн оттон бэт элбэх үлэни ыыппытын бары оттон билэбит. Кини тутуу санаатыгар бэрт элбэх таас тутуулары саҕалаабытын өйдүүбүн. Кини ол саҕана оттон Хатырык орто оскуолатын үс этээстээх дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Уонна оттон хайдах эрэ өйдүүрбүнэн Нам селотугар таас тутуулар кварталлара аһыллан иннэ уопсай дьиэлэр тутуллубуттара тутуллубуттара өйбөр хаалбыт. Бу кэмнэргэ улахан уонна нэһилиэктэргэ тутуулар барбыттарын өйдүүбүн. Быраҕыллыбыт сэлиэнньэлэри чөлүгэр түһэрии боппуруоһугар элбэх үлэлэр барбыттара. Ол курдук Фрунзе, Буойун, Үүнэр, Таастаах, Маай сэлиэнньэлэригэр элбэх тутуулар тутуу үлэлэрэ саҕаламмыттарын өйдүүбүн. Уонна оттон бу кэмнэргэ өссө хопхуостар наһаа улахан бөдөҥсүйбүт кэмнэрэ этэ. Оннуттан улахан бу нэһилиэктэринэн туһунан сопхуостар тэриллибиттэригэр элбэх тэрээһин үлэлэр барбыттарын өйдүүбүн. Кини общественнай бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа буруйу оҥорон аччатыыга улахан кэлим программа ылыллыбыта. Ол чэрчитинэн оттон биһиги нэһилиэккэ эмиэ программа оҥоһуллан биһиги 1996 сыллаахха туһунан олорор нэһилиэк бэйэбит нэһилиэк мунньаҕынан арыгыттан аккаастаныы маҕаһыыҥҥа арыгыны аҕалтарбат боппуруоһун нэһилиэк уураан таһааттарбыппыт. Вот. Уонна оттон Егор Михайлович бу 1993 сылларга ровно кини үлэлиир кэмэ этэ. Мин онно сэбиэт секретарынан үлэлии олордохпуна миигин ыҥыран ылан бу нэһилиэккэр совет председателинэн быыбарга киирис диэн эппитэ. Онно ити совет секретарынан үлэлии олорор кэмим буолан үлэ-хамнас олус ыарахан балаһыанньаҕа киирбитин оттон бэйэм эппинэн-хааммынан билэ олорор буоламмын олус ыараханнык ылыммытым эрээри ол быыбарга киирсэн нэһилиэгим депутаттара миигин сэбиэт председателинэн талбыттара. Онтон дьэ ити тоҕуону сыллар наһаа ыарахан сыллар этилэрэ. Туох баар оттон сопхуостар ыһылланнар дьон үлэтэ суох хаалыыта государственнай тэрилтэлэргэ хамнас сыл ыһыллан кэлбэт буолуута Уонна оттон итиннэ элбэх тэрээһин үлэлэр ол били нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар ыыппыппытын ыыппыппыт оттон онно бу баана хаачыстыбалары тэрийии, кэтэх хаачыстыбалары сайыннарыы, сири түҥэтии, оҕуруот аһын олордуу бэйэ көмүскэллээх буолуутун дьон биирдиилээн даже ыалларынан дохуоттара ааҕыы курдук тэрээһиннэр күүскэ ыытыллыбыттара уонна оттон ити ыарахан үс-түөрт сылга биһиги оттон нэһилиэнньэни иһин хайдах эрэ көмүскээн оттон ыал устун ыыппакка олорбуппут диэн этиэххэ наада. Вот. Ити кэнниттэн оттон Егор Михайлович бу Нам улууһуттан Ил Түмэҥҥэ депутатынан талыллыбыта. Ол талыллан оттон кини бары билэбит спикертэн саҕалаан икки сыл устата үлэлээн Республика да улуустар даҕаны хайдыларыгар бэрт элбэх кылаатын киллэрбитэ, элбэх үлэни ыыппыттара, элбэх сокуоннар таххыбыттара. Федерация конституционнай правовой кэмитиэтигэр чилиэнинэн киирэн ити кэмнэргэ конституциялар конституцияҕа эбии уларытыылар, эбиилэр киирбиттэригэр онно кини улаханнык үлэлээбитэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Уонна оттон ити уларыйыыларга кини этиилэрэ бөдөҥүс киирбитин биһиттэн бары билэбит. Егор Михайлович туһунан наһаа элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ити мин салайар үлэҕэ үлэлиирбэр кини маҥнайгы олохпун уурбута. Ол иһин буоллаҕына оттон бу салайааччы быһыытынан ситэн-хотон тахсыыбар бэрт элбэх сүбэни-абаны биэрбитин олус махтанабын. Уонна оттон күн бүгүҥҥэ дылы киниттэн сүбэ-ама наадыйдахпына оттон барытын олорорбуттан олус махтанабын уонна сүгүрүйэбин. Егор Михайлович туһунан бэрт элбэҕи кэпсиэххэ сөп, оттон ону киһи кини кырдьыгы кэпсиибин диэн кинигэтигэр кинигэтэ таххыбыта, ол кинигэтиттэн элбэҕи билиэххитин сөп. Кини бу республика сайдыытыгар Нэһилиэктэр, улуустар сайдыыларыгар төһөлөөх элбэх үлэ-хамнас ити империятыгар барбытын билиэххэ сөп дии саныыбын. Егор Михайлович эйигин өссө төгүл юбилейгинэн эҕэрдэлээн тураммын өссө да уһуннук оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонноруҥ, табаарыстарыҥ өйөбүллэринэн уһуннук, дьоллоохтук, доруобайдык сырыт диэн алгыыбын. Бу күннэргэ биһи бэккэ билэр киһибит Егор Михайлович Ларионов аҕыһын саҕан туолар. Ону бу ыарыы турбутунан сибээстээн урукку курдук үөрэ-көтө бырааһынньыктааҕа буоллубут эбит буолбуппут. Онон Егор Михайловичтан ыраахтан да буоллар бу юбилейнай даатаҕынан бэйэм ааппыттан уонна ити биһи бириэмэ 66 сыллаахха бүтэрбит оҕолортон барыларыттан эҕэрдэтэ тут эҕэрдэлиибит. Биһи көлүөнэ биһи бириэмэҕэ үөрэммит оҕолор бука бары эйигин оскуола аҕаттан билэбит. Эйигин олох улаханнык кумир туттубут киһибит. Спорка буоллун, үөрэххэ буоллун, оннук-маннык куруһуоктарга, быстах субуотунньуктарга. В общем, биир тылынан эттэххэ, биһи көлүөнэҕэ арыыччаҕа астаахтартан эн саамай баһылыыр-көһүлүүр этиҥ. Кэнники оскуоланы бүтэрэн да баран комсомолга үлэлээн, комсомольскай үлэни сүрдээҕин өрө таппытын. Ол кэнниттэн аны үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, туохтаан бараҥҥын улахан үлэҕэ да сырыттаргын, бары үлэҕэ барытыгар биһиэхэ маяк буолар этиҥ. Аны дьоҥҥуттан-сэргэттэн олох тэйбэххэҕин, улахан үлэһит буллум диэбэххэҕин, дьоҥҥо сыһыанын барытыгар тэҥ, эйэҕэс, сүрдээх, олох сахалыы эттэххэ борустуой. Ол иһин эйигин Намын дьоно билэр дьоннорун убаастыыллар. Егор Михайлович диэн куруук кэпсэтэ хайыы сылдьаллар. Онон туох диэхпитий, бу саас баран иһэр, онон дьоҥҥор-сэргэҕэр, бэйэҕэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, олох ыалдьыбакка-сүппэххэ, олох дьоллоохтук олорон бу бириэмэҕин атаар уонна оттон өссө төгүл дьолу-соргуну. Егор Михайлович Ларионов икки үйэ кирбиитигэр үлэлээн ааспыт бөдөҥ политик, юрист, салайааччы, депутат Егор Михайлович туһунан элбэх сурулунна, кини үлэтин-хамнаһын туһунан биһи үчүгэйдик билэбит. Ол гынан баран бу түһүүлээх, тахсыылаах бириэмэҕэ, уустук бириэмэҕэ үлэлээн кэлбит киэн туттар Нам сиригэр төрөөбүт биир бастыҥ киһибит, киниэхэ барҕа махтал тылларын эрэ этэр кыахтаахпыт. Егор Михайлович, төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ доруобай буоларгар, дьиэ кэргэнин туруктаах, үлэлээх, хамнастаах буоларыгар уонна Кырыйдым диэн санааҕын түһэрбэккэ, үлэ-хамнас үөһүгэр билигин курдук сылдьарын курдук, эдэр салайааччыларга тирэх буолан, өй-санаа уган, өссө даҕаны үлэлии-хамныы сылдьыаҕа диэн эрэллээхпит. Үтүө-мааны киһибит убаастыыр убайбыт, биир дойдулааҕым Егор Михайлович. Эйигин баай ис хоһоонноох олоҕуҥ кэрэ-бэлиэ кэминэн, өрөгөйдөөх оһуон сааскын туолар үбүлүөйгүнэн нохтолоох бэйэм сүгүрүйэн туран, ис сүрэхпиттэн иэйэн, истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ытык сааскар диэри көхтөөх позициялаах, олоххо күүстээх тапталлаах, дьылҕа хаан араас тургутууларын этэҥҥэ ааһан, ыарахаттары тумнан, дьулуурдаахтык, эрэллээхтик инники күөҥҥэ сылдьаргынан киэн туттабын. Эдэр көлүөнэ салайааччыларга, эдэр ыччаттарга эн олорбут олоҕуҥ үтүө холобур буоларыгар саарбахтаабаппын. Бар дьонун биир дойдулаахтарын билиниитэ, махтала, таптала туоһулууллар. Егор Михайлович эн ханнык да таһымнаах үлэҕэ туох баар өйгүн-санааҕын, билиигин, ис кыахтаргын республикам, улууһум туһа диэн биэрэн үлэлээтиҥ. Саҥаны киллэрэргэ, оҥорорго, саха дьонун үгэстэрин үйэтитиигэ, чөл олохтоох буолалларыгар киэҥ, баай далааһыннаах санаалардаах, көрүүлэрдээх, этиилэрдээх салайааччыбыт диэн киэн туттан үрдүктүк сыаналыыбын. Тумус туттар ытыктыыр убайбар чиргил доруобуйаны өрүү эрчимнээх, эдэрдии ат уорҕатыгар буоларгар чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, доҕотторун, сиэннэрин, биир дойдулаахтарын истиҥ сыһыаннарынан уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабын. Барыбытыгар суон дурда, халыҥ хахха буола тур. Алгыс баһа сыаланнын, уруй-туску, айхал-мичил буолуохтун! Ытыктабыллаах Егор Михайлович, эйигин бэйэн үөлээннээхтэрин ааттарыттан уонна улуустааҕы ветеран сэбиэтин президиумун аатыттан дьоһун сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Егор Михайлович сэрии сылларын оҕото. Кини бу Ийэ дойдуга алдьархайдаах сэрии ааҥнаабыт кэмигэр төрөөбүт буолан, сэрии кэмнэригэр төрөөн, сэрии кэнниттэн алдьарыйбыт олоҕу чөлүгэр түһэриигэ түһэрии кэмнэригэр улааппыт буолан, туох баар олох ыараханнарын, кыһарҕаннаах кэмнэрин этинэн-хаанынан билэн улааппыт киһи буолар. Онон олоххо оҕо эрдэҕиттэн дьулуурдаах, сытыы өйдөөх, сытыы-хотуу оҕо буолан, оҕо эрдэхтэн активнай позициялаах оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар пионерскай тэрилтэ тэрилтэҕэ пионер баһаатайынан, звеньеводунан, учком председателинэн, комсомол комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээн кэлбит буолан, оҕо эрдэҕиттэн сытыы-хотуу, үлэҕэ, үөрэххэ тардыһыылаах буолан улаатан, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, туох баар үлэтин-хамнаһын улууһа, республиката сайдарыгар билиитин-көрүүтүн ууран кэлбит киһи буолар. Биһиги кини кэнниттэн кэлбит кэлэр көлүөнэ Егор Михайлович олоҕун, үлэтин үрдүктүк сыаналыыбыт, киниэхэ махтанабыт. Ытыктабыллаах Егор Михайлович, бэйэн айбыт-туппут олоххор үөрэ-көтө уһуннук-уһуннук чэгиэн сылдьаргар уонна кэнчээри ыччаттаргын үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйа, уһуйа тураргар баҕарабыт. Егор Михайлович биһиги биир дойдулаахпытын салайааччы, депутат быһыытынан киэн туттан астынан бэлиэтиибит. 1990 сыллардаахха Егор Михайлович Верховнай Советка депутатынан биир нэһилиэк ытык дьонноро Евронин Ушницкая оччолор Совет председателэ Эвеса Баһылабыс Прокопьевич Прокопьевич тыыл үлэ ветераннара Ротовов Иван Николаевич оскуола дириэктэрэ уонна коммунистар көҕүлээһиннэринэн кинини биһи депутакка кандидатан туруорбуппут уонна улууска ыҥырыы таһаарбыппыт. Ити кэмтэн ыла саҕаламмыта Иван Михайлович сүпсүлгэннээх улахан салайааччы быһыытынан үлэтэ-хамнаһа. Биһиги кинини сыаналыыбыт бу улахан политическай деятель, инникини өтө көрөр политик, опыттаах юрист быһыытынан республикаҕа, Россия даҕаны ытыктанар, убаастанар салайааччы диэн сыаналыыбыт. Кини бу үлэлиир кэмнэригэр үлэлэспит, торумнаабыт сыала-соруга билигин даҕаны биһиэхэ республикаҕа, улууска барытыгар сыал-сорук буолан үлэлии тураллар диэн сыана биэрэбит. Кини ол курдук араас көрүүлэрэ, сыанабыллара бу республика сайдыытыгар, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар. Социальнай нэһилиэнньэ социальнай харыстабылыгар, литератураҕа, тылга-өскө, сурукка-бичиккэ элбэх этиилэрэ, сыаллара-соруктара билигин даҕаны бу биһиги республикабыт, улууспут сурун сыалларынан буолан, сыал-сорук программа буолан үлэлии тураллар диэн сыаналыыбын. Егор Михайлович төһө да ити улахан үлэҕэ үлэлээтэр, бүгүн бириэмэлээх да буоллар, хайаан даҕаны бу нэһилиэгин дьонун кытта кэлэн кэпсэтэр-ипсэтэр, тыл-өс, санаа атастаһар идэлээх салайааччы. Онон биһиги биһи Егор Михайловичпытын ытыктаан, убаастаан, кинини бу аҕыс сааһын туолар юбилейынан илиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, ыалдьыма, чэгиэн-чэбдик буол, өссө уһун саастан айар, суруйар үлэн өссө да сайда сылдьар. Биһиги Намтан, Дьокуускайтан, Хамаҕаттаттан Качановтар, Григорьевтар уонна Читаттан Захаркиннар дьиэ кэргэннэрин ааттарыттан биһи күндү киһибитин ытыктыыр, убаастыыр Егор Михайловичпытын 10 сааһын туолар өрөгөйдөөх юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Егор Михайлович үлэтин-хамнаһын туһунан элбэхтэ кэпсииллэр уонна оттон «Олоҕум кырдьыга» диэн кинигэттэн ааҕан билиэххэ сөп. Биһиги бүгүн бу Егор Михайлович киһи быһыытынан аймахтарга чугас дьонугар сыһыанын туһунан мин кылгастык бүгүн этэн аһарыахпын баҕарабын. Егор Михайлович бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн ыарахан Сэрии кэннинээҕи тыйыс условияҕа улааппыт киһи буолан, олоҕу дьиҥнээхтик сыаналыыра дьоҥҥо сыһыаныттан көстөр. Ол курдук, кэлин үөрэххэ иһиллэн, үөрэҕин бүтэрэн аты араас эппиэттээх үлэлэргэ иһиллэр кэмигэр хаһан баҕарар дойдутугар төннөн кэлэн уоппускатын кэмигэр каникуллар да буоллуннар, ханнык эрэ түгэннэргэ иһин биир дойдутугар кэлэн манна тапталлаах бөлөҕө сарыытыгар, кириэс кытылыгар ынньана дуоһуйа ынньанан оттоон-мастаан, уоппускатын биир күн иллэҥсийбэккэ итинник физическэй үлэҕэ уонна бэйэтэ сөбүлүүр айылҕаҕа иһиллэн итинник дуоһуйа сынньанан төннөрө. Ол эбэтэр мин саныахпар кини бу дойдутуттан кэлэн туох эрэ нууччалыы эттэххэ заряд диэн курдук туох эрэ итинник эбии санаа, тирэх, күүс-уох ылан үлэтигэр төннөн ол кэмҥэ кини Хамаҕаттаах кэлэ сырыттаҕына элбэх судургу боростуой дьоннору кытта көрсөн кэпсэтэн олоҕу кэпсээччи политика хайдах бара турарын уонна дьон онно сыанабылын истэн үлэтигэр туһанар буолуохтаах этэ, мин саныырбынан. Егор Михайлович доҕотторугар олус бэриниилээх ити үтүө хаачыстыбатын бэлиэтиэм этэ. Ол курдук Свердловскайга бииргэ үөрэммит студент оҕолорун уонна оҕо эрдэҕиттэн бу Хамаҕатта үөскээбит доҕотторун билигин Старый гвардия диэн ахсаан өттүнэн аҕыйаатыллар даҕаны бааллар. Ити дьоннорун уонна бу аймахтары кытта сибээһин ол мэлдьи быспат, үрдүк дуоһунаска таҕыстым диэн боростуой дьоҥҥо сыһыана уларыйбат, оннук майгылаах. Бу үөрүүлээх түгэннэргэ, кутурҕаннаах төрүттэргэ бу бииргэ үөрэммит Свердловскайдааҕы доҕотторо уонна Старая гвардия олох тутуспутунан бииргэ сылдьаллара киһи көрө сөҕөр уонна үтүө үгэс быһыытынан ылыныан сөп. Хомойуох иһин, оттон билигин олохпут отуора үлэ коллективтарын эһэн, оннооҕор билигин дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэни куорҕаллыыр курдук майгы киирэр кэмигэр бу биһиги күндү Егор Михайловичпыт ити үтүө үгэстэрин төрүт умнумуохпутун наада. Атын даҕаны аймах-уруу да буолбатар, атын дьоннор итини кинигититтэн ааҕан, бэйэтиттэн истэн, бу биһигиттэн да истэн итини үтүө холобур быһыытынан итинник саныахха наада. Егор Михайлович бэйэтин кэмин киһитэ, онон холобура билигин кэлэн араастаан сыаналыыллар, ол коммунистар үйэлэрэ ааспыта, Оннук маннык диэн араас тыллары истэбит. Ол гынан баран суобас, чиэс, дьоҥҥо үтүө сыһыан диэн хайа даҕаны стройга иһин биир сүрүн төрүт основалар диэбит курдук төрүт түгэннэр буолуохтаахтарын биһи умнуохтаахпыт. Хайа да былааска олордорбут биһи дьоҥҥо бары бииргэ тэҥҥэ сыһыаннаһыахтаахпыт. Мин Егор Михайлович аймахтарыгар сыһыанын өссө оннук бэлиэтиэм этэ. Кини хантан да кэллэр киһитин бэйэ оһортахпыт да буоллун киһитэ араарбакка итинник бэлэх-туһах тутан аҕалара. Студенныы сылдьан кэргэнигэр Степанидаҕа тыыннаах эбэккини Свердловскайтан аҕалара уктан үлүппэккэ олох хайда баарынан аҕалара ити бэйэтэ олох легенда курдук буолан турар. Кэлин эдьиийбит улаханнык ыалдьыбытын кэннэ кини көрөн-истэн бэйэтэ медицинскэй үлэһит курдук диализ оҥорон игиннээн ити хайаабыта киниэхэ олох олоҕун тиһэх күннэри диэри кэккэ аттыгар сылдьан итинник көмөлөспүтэ ылбычча киһи итини оҥорбот дьыалата буолуохтаах диэн мин саныыбын. Ол иһиринэн буолуо биһиги аймахтар эдьиийбит төрөөбүт күнүгэр сыллата кини күн сирин көрбүт убаһа муммут сайылыгар тахсаммыт онно бэлиэтээн номнуо үһүс хаһыс сылбыт буолла. Ол иннигэр даҕаны оннук эдьиий тыыннааҕар оннук мустар этибит. Ити курдук үтүө үгэстэри алҕааччы, тэрийээччи, көҕүлээччи Егор Михайлович биһиэхэ бас-көс киһибит буолар. Итиннэ барыта этэн туран мин бүгүн Егор Михайловичка баҕарыам этэ доруобуйаны, доруобуйаны көрүнүөххэ наада билиҥҥи дьаҥ уонна бу сааһырыы баругар үктэнэн баран кэмҥэр уонна оттон хаһан баҕарар урукку үгэскин ыһыктыбакка биһигини кытта мэлдьи сибээһи тутан боростуой дьоҥҥо сүбэннэн-аманнан турука хахха буоларгар мин баҕарыам этэ. Эйигин доҕотторуҥ, билэр дьонуҥ бары ытыктыыллар, убаастыыллар, утарсааччыларыҥ даҕаны сөбүлэспэт түгэннээх буоллахтарына иһин биир эйигин билииҥ-көрүүҥ уонна бу олоххо судургу көнө сыһыаныҥ иһин кинилэр эйигин эмиэ убаастыыллар диэн этиэм этэ. Өссө төгүл өрөгөйдөөх юбилейгынан Егор Михайлович уонна оттон Бу олоххо баар үтүөнү-кэрэни уонна саамай главное чугас дьонуҥ оҕолоруҥ уонна сиэниҥ дедушка этэҥҥэ буолалларын баҕарыам этэ.